Yayi pali nkhani apa za Times koma notisa na yape ndi nkhanizo tiyambe kale ndi pemphero. Tikuyamikani Yehova wakumwamba fika nthawi bwino munapasa kumawa kuno. Atate mzakazi wanu MP amene mwampasa kale wa MP ndine kansala amene mwanipasa yo kansala tinabwera kuzakumana ndi anthu Atate. Anatilandira bwino ndipo Atate taona chimwemwe chanu mwa iwo. Taona kuwala kwanu taona nkhope yawo mwa iwo. Ndipo Atate tikukhulupirira kuti wakafika pa 16 azakatiponyadi voti. Ngakhale ni wina aliyense nukankumbusa zabwino zomwe takhati kuchita ine ndi Fiyopo. Anthu akumwa madzi aulere. Anthu Atate akuyenda atikuita kuchipatalako. Inde ngakhale ena akumanamizira chikondi chawo akhululukireni. Atate ife tikuzowa zomwe tinaziyamba zitizimaliza. Atate manifesto yathu chimwe aneba ndinu ife tingomalizisa. Iwe Satana ndi phazi lako la ziganga limene upatira phazi anama tikukumanga mzina Yesu Khristu, amen. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano Malawi Law Society yadzudzula boma kamba kochedwa kusankha commissioner wina wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Kalata imene bungweli latulutsa yati kuchedwa kusankha commissioner layu kukuzetsa mafunso pa ziganizo zimene bungweli likuchita. Pakadali pano bungwe la MEC likugwira ntchito opanda commissioner mmodzi oyimira chipani cha Democratic Progressive DPP. Boma lakhala likukana mayina anthu atatu amene chipanichi chakhala chikupereka. Pakadali pano gulu lina la nzika zokhudzidwa layankhulaponso pa nkhaniyi. Steve Chiwaya ndi mmodzi wa akuluakulu a gululi. Izi zikudabwisa kwambiri kunena kuti kodi uku sikuswa dala malamulo, kodi uku sikusemphana ndi mfundo zija 5 za rule of law. So ngati ngati atsogoleri akusemphanisa zimene zili mu malamulo tikuyembekezera kunena kuti usogoleri wawo ukhala wabwino. Nangano poti tikupita ku chisankho china anthu wandosakwanira zitanthauza kuti chani? Zimene zikuonesa kunena kuti ma decision amene azipangidwa kumeki azikhala okomera chipani chimodzi. Zikutidabwisa ife kwambiri kunena kuti ATPP angokhala kwathu kuti mati ndwi sakuyankhulapo china chilichonse chikuchitika ndi chani ndi dziko lino. Dziko la Malawi atilitha kumapeza ndalama pafupifupi $17 million zomwe ndi 29.5 billion kwacha kudzera mu ulimi wachinangwa. Izi ndi malinga ndi akuluakulu ku nduna za malonda ndi mafakitale. Mmodzi wa akuluakulu ku ndunawo Sifiwe Msisha wanena izi pa msonkhano owunikira momwe dziko lino likuchitira pa ulimi wa mbewuyi. Mabungwe a Africa Agriculture Holdings Limited ndi Center for Agriculture Transformation CAT ndi amene anakonza zokambira nazi. Brenda Kayo ali ndi nkhani yonse. Amsisha ati ngakhale pali kusintha kakalimidwe ka mbewu yachinangwa kuchoka pa matani 5 million mchaka cha 2013 kufika pa matani 6 million mchaka cha 2024, izi sizokwanira zomwe dziko lino likuyenerabe kuchilimika pa kulima chinangwa. Malawi ndifosangalala pano kuti kwa nthawi yayitali takhala kulima chinangwa chongodya muna chongomwera ti. Pano tadziwa lero kuti chinangwa chomwe chija ndicho kuti tikoza kupindula nacho ngati dziko. Ndipo mkulu wa bungwe la AAHL Olipa Thole ati Malawi asiye kutenga chinangwa ngati chakudya chokha, makamaka azikhala ndi lingaliro lotenga chinangwa ngati business. Ifeyo sitimangogwira ntchito ndi alimiwa chabe ayi, koma timapasa upangiri wakagwiritsidwe ntchito kapena kakalimidwe kachinangwa. Mchaka chino dziko lino linalima mahektala okwana 160,000 achinangwa. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano President Lazarus Chakwera walimbikitsa ophunzira amene amaliza maphunziro ako achenjere kuti agwiritse ntchito luntha lawo pokweza chuma cha dziko lino. Achakwera ayankhula izi pamwambo opereka madiploma ndi madigiri kwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Nkhoma mboma pa sukulu ya ukachenjede ya Nkhoma mboma la Lilongwe. Rebecca Chinjika Matemba anali nawo pamwambo. Chakwera wati maphunziro ndi mmodzi mwa ndondomeko zomwe zimathandiza pa chitukuko cha dziko lililonse. Iwo analimbikitsanso ophunzirawa kuti azichita ziganizo zoyenera pa nthawi yomwe akugwira ntchito zawo, ponena kuti izi ziwathandiza kuti adzakwaniritse masomphenya awo. As I stand here on the brink of the conferring of diplomas and degrees,
to graduates on this 10th cohort, I cannot help but marvel at what God has done here at Nkoma University because of the vision of its leadership. mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Nkoma Mbusa Edward Masona Kalulu Matembo yemweso ndi moderator wa mpingo wa CCP Nkoma Synod anati mpingo upitiriza kusula ana mwa ukadaulo. Papa timayamba maphunziro mchaka cha 1902 padaoneka kuti kodi tipita nazo pati koma ayi umafika na lero timachita graduation ya namba 10 ndi anthu osangalala kwambiri olimbikitsika ndipo thandizo la boma lothandizira fizi la ikwaiwa amene sangakwanitse zatithandiza kwambiri kuti anthu ophunzirawo aphunzire sukulu apezeke mkalasi komanso ife kwa fizi imene tipitirire kuyendetsa ntchito za sukulu. Ophunzira 141 ndi omwe amaliza maphunziro awo a theology, education komanso commerce pa sukuluyi. ophunzira opitirira 113,000 apambana mayeso a Malawi School Certificate of Education MSCE. Mkulu wa bungwe la MANEP Professor Dorothy Nampota wati chiwerengero cha ophunzira amene achita bwinowa chikuposa theka la ophunzira opitirira 194,000 amene analemba mayesowa. Anampota atinso chiwerengero cha ophunzira amene achita bwino chaka chino ndi chokwera poyerekeza ndi chaka chatha. Kathy Maulidi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Anampota ati pa ophunzira omwe ndi anyamata okwana 100,909 omwe analemba mayesowa 63,367 akhoza zomwe zikutanthauza 62.80%. Iwo ati mwatsikana 93,675 omwe analemba mayesowa 50,341 apambana zomwe zikutanthauza 53.74%. Iwo ati ngakhale sukulu zambiri zachita bwino pali sukulu zina zakumidzi komanso za private zomwe sizidachite bwino mpaka kufika polephera kukhozetsa ngakhale mwana mmodzi yemwe. Mayeso amenewa zotsatira tatulutsa zizikuoneka kuti zayenda bwino ndithu, zayenda bwino munjira kuti overall ana ochulukirako ndi amene akhonza chaka chino kusiyana ndi zaka zambuyomu. Makamaka chaka chatha kuna inakhala ngati makhozedwe akanali ovuta ndithu. Tikatengera ana sukulu amakhala magulu kanda atsikana kanda anyamata onse anakhala ngati achitako bwino kuposa chaka chatha mchaka chino. Kanene kuti ana ena amakhala olembera ochokera ku nyumba, ena amakhala kuti ali ku sukulu konko, onse wanso apezeka kuti makhozedwe awo akhala kuti achitabe improve mu chaka chimenechi. Koma mlembi mundu unaona za maphunziro Arecho Phiri ati unduna wawo uchita kafukufuku kuti apeze zenizeni zomwe zachititsa kuti sukulu zina zilephere kukhozetsa ngakhale mwana mmodzi. Zona dita kuona masukulu amene anasana khoze ndi chinthu chokhudza kwambiri munga ministry. Ndipo tionetsetsa kuti tikafufuze chinachitika ndi chani komanso kuonjezera upangiri umene tikupanga kapena zipangizo zomwe tikupanga zikuyenera tipitiritse kwambiri masukulu amenewo amene akanikawo. Koma akakhala wa private ndi chinthu choti ifeyo monga ministry pamene tikuwunikira mayendetsedwe a sukulu kuti tionetsetse kuti kodi kumeneko zimachitika ndi chani kuti ana alephere. Pamayesowa sukulu ya Mtendere kudetsa ndi yomwe yapezeka kuti yakhozetsa ana bwino ndi zotsatira za mayeso zapamwamba. Amalawi achisilamu mazana atenganawo mbali pa chikondwerero cha ziyara pokumbukira tsiku limene mtumiki Muhammad anabadwa. Muthenga wawo pa chikondwererochi akuluakulu achisilamu alimbikitsa bata ndi mtendere komanso makhalidwe abwino pakati pa nzika za dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu omwe akonza chikondwererochi chaka chino, Yasin Gigi, wapereka uthengawo pa bwalo la Limbe Sports Club ku Blantyre. Gift Sitima walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sambanda Junior. Agiga anatsindika kufunika kotsatira chiphunzitso cha mtumiki Muhammad. Iwo anapempha asilamu kuti apempherere dziko lino
kuti kuzakhale zisankho zabata ndi mtendere. palibe amene ndi Islamu mpaka na zimenezo amafuna iyeyo azimfunira nzake kapena m'bale wake. Ifeyo tithokoze Malawi, tipempherere Malawi kuti zonse patsogolo pa 16 September zonse zikhale bwinobwino inshallah, pasakhale mavuto. Mulungu atayangire. God bless Malawi. Sheikh Shafi Ahmed anati pomwe Asilamu ali pa chikondwererochi nkofunika kuti aphunzire zambiri momwe mtumikiyu amachitira. Iwo ati kuphunzira ndikokakamizidwa kwa Msilamu wina aliyense. Maphunziro ndofunikira kwambiri mu Chisilamu chifukwa vesi yoyambirira imene idasika pa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam inali yopanga encourage kuphunzira, imene inanena kunati iqra werenga. Ndiye kuchokera pamene baba timazindikira unati mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatiphunzitsa kuti maphunziro ndiwokakamiza kwa munthu wina aliyense, wamamuna ngakhale wamkazi. Ndiye ndi chifukwa chake lero timalimbikisanso kunoti Asilamu tisafooke mu nkhani ya maphunziro, tiyesese kunoti tiphunzire maphunziro nthawi zonse. Chikondwerero cha chaka chino chomwe chinali pa mutu woti Muhammad anabwera kuzaunikira mtundu wa anthu chinayambira ku mzikiti wa Kanjeza kukafika ku Mpingwe Sports Club komwe kunali mapemphero ndi kugawana katundu osiyanasiyana. Ndipo mu mzinda wa Lilongwe akuluakulu ku bungwe la Lilongwe Sunni Foundation alimbikitsa kulolerana pakati pa nzika za dziko lino mu nyengo ya chisankho. Mlembi wamkulu wa bungweli Anazi Daud wapereka uthengawu pambali pa chikondwerero cha ziyara. Emmanuel Simpokolwe ali mu mzinda wa Lilongwe. Daudi anati nkofunikira kwambiri kuti anthu adzikhala mwamtendere komanso moondolerana, ponena kuti izi ndi zina mwa zimene mneneri Muhammadi amalimbikitsa. Pa mdipiti wa ziyara, anthu ambiri achipembedzo cha Chisilamu anayenda kuzungulira tauni ya Lilongwe kukathera ku malo amasewero a Lilongwe Muslim Sports Club komwe kunachitika mwambo wa mapemphero. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Lilongwe Sunni Foundation, Maulana Abdul Rahman, anati kukumbukira tsiku la kubadwa kwa mneneri Muhammadi kumadzetsa chiyembekezo cha mtendere. Mwambo umene utu pa chaka chino ukuchitika pamutu onena kuti kuchitirana zabwino komanso makamaka kuthandiza osowa komanso kuthandiza kunena zoti kapena kumupemphaso mbali yopempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwina mwake dziko lino atipase mtendere komanso mwina atichosere mavuto amene tikukumana nawo mu dziko lino la Malawi. Tasankha mutu umene mfachoti mukaona kusogolo kwathu kubweranso ngati zisankho, ndeno pa zisankho zimene zikubwerazi pamafunikanso kuti pakhale mtendere. Popanda mtendere china chake chikhoza kuchitika, ndeno zikhoza kukhala zokhuza kwambiri ku masitizeni a dziko la Malawi. Pomaliza pamwambowu, anthu amene anatenga nawo mbali komanso ena osowa analandira katundu osiyanasiyana kuphatikizirapo chakudya. Munkhani zina, nduna ya za ntchito apita dimba yalangiza achinyamata omwe apeza ntchito ku United Arab Emirates kuti akakumbukire mavuto awo. Adimba anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene achinyamata amene apeza mwayiwu kudzera ku kampani ya Job Center amanyamuka mdziko muno. Achinyamata 11 ndi wakupita kukagwira ntchito zosiyanasiyana ku UAE. Izi ndi zimene Adimba anayankhulapo. Ifeyo ngati boma cholinga chonena kuti achinyamata ambiri apeze ntchito. Mukuziwa ngakhale manifesto yathu takambako zolemba ntchito, zolemba achinyamata ntchito, ndipo njira ina ndikuonetsetsa kuti tipeze mwayi kunja kwa dziko lino, Dubai, Qatar, Kuwait, kaya kuti ndikuti kumene kuyapezeke mwayi kuti achinyamata tatumize ambiri. Chifukwa akapita abweretsa forex, akapita athandiza kuombola mabanja awo kumphawi. Ndinalonjeza kuti ngati nduna ifeyo tionetsetsa kuti ma processes opeza ma clearances kuchoka ku nduna kaya immigration foreign affairs zimenezo tizipanga mothamanga mwasangasanga, anthu asamakhale frustrated mpaka ma visa kupanga expire asanapatsidwe ma clearance. Zimenezo ndi udindo wa nduna wathu, ndipo ife tipanga zotheka, ndipo panopa tionetsetsa kuti zimenezi zizikhala mu directory remote. Mmawu wake mkulu wa Job Center a Trevor Kandoje wati kampani yalandira pempho lotumiza achinyamata 500 koma yakwanitsa kupeza achinyamata 150. Ntchito ulipo ambiri amakampani zambiri especially ku Middle East afuna ndithu Amalawi atakagwira ntchito imeneyo. Kuti amawi tapatumiza lero napatumiza kalekale
ndi amene akumene kuchaja kuchitwa zawo kulimbira ntchito kwawo kupandisasula ma employers ambiri kuti azifunsa ndipo Charles Adam ndi mmodzi wa chinyamata amene apeza mwayi wokagwira ntchito ku UAE. Moyo umene mafuna longolimbira akana kuti ntchito chiyosika uko ntchito imafuna uikepo mtima wako iwe chimene ukupitira ukatana ukuchidziwa uthandize banja lako ngati mene anenera anduna mulina kuti sikuti chimakhala chiphinjo lero munthu sili pa ntchito mwanifa kuti ntchito sikupezeka ndi ntchito ngati ikapezeka iwe ugwiritse ntchito mwayi wachani wa ntchito kuti zochita zakozo zizioneka kuti zizayenda pasoko. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Malawi Law Society yayankhulapo pa zakuchedwa kwa boma kuti lisankhe makamaka commissioner oyimirira chipani cha DPP ku MEC. Ophunzira opitirira 113,000 apambana mayeso a Malawi School Certificate of Education MSCE. Mu nkhani zina asilamu mazana akondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad. Ndimopatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Posachedwa apa tikutengerani ku Amaryllis Hotel mu mzinda wa Blantyre kumene kuli zochitika makamaka zimene zikutsogoleredwa ndi Afid Mbiko Mumba. Madzulo abwino.